yo hago música. Ok, Yo toco teclado. qué fino. Yo vendo galletas. Eso es un talento, diría yo. Claro que es un talento. Yo hago de todo un poco. Excelente. Todo comenzó cuando menos lo esperé. Ayudar a todos los artistas era mi objetivo. Que no te limiten, que tú puedes lograr todo lo que quieras. Tu talento vale oro. Yo sé que fue difícil, que nada es fácil, que la vida continúa y que nadie no es amigo de nadie. Pero la razón de por qué te quiero ayudar es para que salgas en la radio. Aquí nadie te va a cobrar. Soy libertaria. 97.3 FM, tu talento vale oro. Soy libertarias. Si el apoyo es para uno, el apoyo es para todos. Todo comenzó cuando menos lo esperé. Ayudar a todos los artistas, ese es mi objetivo. Voces libertarias. En los controles de la bella Isaura Guzmán, apoyándonos. Voces libertarias. Tu talento vale oro comienza hoy, sábado 22 de octubre, y todos los sábados a partir de las 11 a.m.